Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Чӗре тата шыҫӑ чирӗсенчен вилессине чакармалла. Сывлӑх сыхлавӗн министерствин коллегийӗнче ҫывӑх вӑхӑтри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Пӗрлешнӗ хыҫҫӑн тата нумайрах ӗҫ тума пулӗ. Ҫыравҫӑсен Хурӑнташ союзӗ профессионал писательсен ушкӑнне кӗнӗ. Пӗр-пӗрне каласа памалли, пӗрле сӳтсе явмалли чылай Шупашкарта Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем анлӑрах пулӗҫ. Тӑхӑр районта кӑҫал спорт лаптӑкӗсем тума палӑртнӑ. Паянтан Раҫҫейре пурӑнакансене тӗрлӗ улшӑну кӗтет. Пенси ӳсет, ОСАГО йӗркеленӗ чухне страхлав компанине суйлама пулать тата налук тӳлесси урӑхларах пулать. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре пенси 2% ӳсет. Ҫакӑ сусӑрсене, ҫар ҫыннисен ҫемйисене, тӑлӑх ачасене, тӗрлӗ ҫапӑҫӑва хутшӑннисене тата радиаци пула шар курнисене пырса тивет. Ҫавна пула ҫӗршыври социаллӑ пенсин вӑтам шайӗ 9266 тенкӗ таран ӳсӗ. Улшӑну 4 миллион ҫынна пырса тивӗ. Ырандан автомобилистсем страхлав компанине суйлама пултарӗҫ. Ку таранччен ҫакӑн пек ирӗк пулман. Бухгалтерсен те ҫӗнӗ йӗркене хӑнӑхмалла пулӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейре НДС ставки 20% ҫитнӗ. Унпа пӗрлех 10 процентлӑ ставкӑпа сутма ирӗк пур таварсене палӑртнӑ. Вӑл шутра аш-какай, пулӑ, консерва, кӗрпе, сӗт тата ача-пӑчана кулленех кирлӗ япаласем. Халӗ ҫак йыша йытӑ-кушак апатне те кӗртнӗ. Вӗсене чикӗ леш енчен илсе килекен компанисем пӗчӗкрех налук тӳлӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах деклараци бланкӗсене тата ҫак налукпа ҫыхӑннӑ ытти документа ҫӗнетӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче республикӑри тухтӑрсем 2018-мӗш ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитес вӑхӑтри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Кӑҫалтан Раҫҫейре сывлӑх сыхлавӗ ятпа наци проекчӗ пурнӑҫланать. Унӑн хӑш-пӗр енӗпе Чӑваш Ен тахҫантанпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Ялта фельдшерпа акушер пункчӗсем хута ярассипе те ҫӗршывра малтисен ретӗнче пирӗн республика. Пӗлтӗр аякри ялсене медицина автобусӗсем ҫӳреме пуҫланӑ. Районти больницӑсене мобильная поликлиника программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти чи лайӑх клиникӑсенчен врачсем пыраҫҫӗ. Пур вӑйлӑ енсем, пур ҫитменлӗхсем вӑйлӑ енсенчен паян каласассӑн пирӗн кашни ҫул ӳссе пырать ҫын нумай пурӑнасси. 73 ҫул, ҫурӑ ҫул пурӑнать пирӗн продолжительность. Проектсенчен илсен эпир ҫичӗ направленипе ӗҫлетпӗр кунта. Пире мӗнле Россия Президенчӗ Владимир Владимирович Путин, Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич ыйтусем лартнӑ, эпир вӗсене пурне те малалла аталанса пыратпӑр. Ҫитес ултӑ ҫулта инсультпа инфаркта пула вилессине 17% чакармалла. Иккӗмӗш вырӑнта рак чирӗ, онкологсем те ҫӗнӗ оборудовани килессе кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре тепӗр онкологи центрӗ уҫӑлмалла. Медицинӑри чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри ача-пӑча вилесси. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 52 пепкене ҫӑлса хӑварайман. Инкексем ашшӗ-амӑшӗ асӑрхаса ҫитерменнине пула тухнӑ. Сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвне чӑрмав кӳрсе пынӑ тепӗр ыйту специалистсем ҫитменни, земство тухтӑрӗ тата земство фельдшерӗ программӑсем ӗҫлеме пуҫлани лару-тӑрӑва лайӑхлатма пултарнӑ. Ҫитес ултӑ ҫулта Чӑваш Енри медицина аталанӑвне 11 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрма тӗллев лартнӑ. Мускав облаҫӗнче Семен Млодикпа пӗрле ултавлӑ ӗҫ тунӑ хӗрарӑма тытса чарнӑ. Светлана Романова ҫичӗ ҫула яхӑн тарса пурӑннӑ, ӑна саккуна пӑсса пысӑк тупӑш тунӑ тесе айӑплаҫҫӗ. 2012-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗнче вӑл шыравра пулнӑ. Ӑна улталаса укҫа-тенкӗ вӑрланӑшӑн унчченех заочно айӑпланӑ. 2013-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗнче суд унӑн айӑпне пӑхса тухса хупса лартмалли мера йышӑннӑ. Следстви шухӑшӗпе ҫак асӑннӑ хӗрарӑм маларах пилӗк ҫуллӑха хупса хунӑ Семен Молодикпа пӗрле ҫыхӑнса укҫа-тенкӗ вӑрласа ҫӳренӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, ҫав укҫапа Млодикпа Романова ултавлӑ фирма урлӑ Промтрактор вагон акцийӗсене туяннӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫа вӗсем виҫӗ кунра туса ирттернӗ, уголовлӑ ӗҫе халӗ малалла тӗпчеҫҫӗ. Кунта хыпарсенчен тахҫанах тӗлӗнме пӑрахнӑ, телефонпа улталаса 170 пин тенкӗ ҫаратнӑ. Преступниксен серепине Шупашкарти 67 ҫулти арҫын ҫакланнӑ. Ӑна паллӑ мар ҫын шӑнкӑравласа хӑйне банкра ӗҫлекен тенӗ карттӑн номерне ыйтнӑ. Арҫынӑн счечӗ ҫинчен укҫа куҫараҫҫӗ иккен. Ҫакна илтсенех вӑл ҫухалса кайнӑ телефон тепӗр вӗҫӗнче мӗн каланине пурнӑҫлама тытӑннӑ. Ҫапла пенсионер ним япӑххи пирки шутламасӑрах вӑрттӑн цифрӑсене те пӗлтернӗ. Чи кӑсӑкли арҫын ултавҫӑсем пирки те пароле никама калама юраманнине те пӗлнӗ. Апла пулин те вӑл хӑйне тӗлӗкри пек туйнине калать. Ҫак тимсӗрлӗхе пула вара пысӑк укҫа ҫухатнӑ. Ҫавӑнпа йӗрке хуралҫисем тепӗр хут ҫирӗп асӑрхаттараҫҫӗ. Банкра ӗҫлекенсем нихӑҫан та карта номерне те, пароле те ыйтмаҫҫӗ. Енчен те калаҫу иккӗлентерет пулсан ӑна ҫийӗнчех вӗҫлемелле. Хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтӑва хӗрӳ лини телефонӗпе ыйтса пӗлме пулать, ӑна кашни карта хыҫне ҫыраҫҫӗ. Е ӳркенмесӗр банк уйрӑмне ҫитсе специалистсемпе канашламалла. Ултавҫӑсене хӑвӑра сӑтӑр тума ан парӑр. Ҫӗнӗ пуҫлӑхпа ҫӗнӗ тӗллевсем Чӑваш наци библиотекинче республикӑри профессионал писательсен союзӗн пӗтӗмлетӳпе суйлав пухӑвӗ иртрӗ. Ӑна ҫыравҫӑсем виҫӗ ҫулта пӗрре йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре калем ӑстисен виҫӗ пӗрлешӗвӗ. Хальхинче ларӑва Хветӗр Агивер ертсе пыракан союзра тӑракансем те пӗрлешес тӗллевпе килнӗ. Тӗплӗнрех Алиса Александрова каласа кӑтартать. Съезда иртнӗ виҫӗ ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ҫыравҫӑсене пӗр минут шӑп тӑрса асӑннинчен пуҫларӗҫ. Профессионал писательсен пӗрлешӗвӗнче паян 95 сӑмах ӑсти. Вӗсенчен 48-шӗ ҫак пӗлтерӗшлӗ пухӑва килме май тупнӑ. Виҫӗ ҫулта литература ӗҫӗнче мӗнле улшӑнусем, ҫитӗнӳсем пулни пирки Союз ертӳҫи Геннадий Максимов пӗтӗмлетрӗ. Шел те, кашни чӑваш хӑй патша пулса пурӑнни, писательсем темиҫе ушкӑна пайланни никама та мар, хамӑра хура хучӗ. Ҫыравҫӑсен сумне чапне антарса лартрӗ. Республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев та унӑн сӑмахне ҫирӗплетсе виҫӗ пӗрлӗхӗн пӗр чӑмӑра чӑмӑртанмаллах терӗ. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра писательсене май пур таран ҫӑмӑллӑх кӳнине каларӗ. Вӑл шутра ытти регионсене тухса ҫӳреме те. Ҫапла ҫыравҫӑсем Тутар, Пушкӑрт республикисене, Пенза, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсене, Питӗр хулине ҫитнӗ. Виҫӗ союз пӗрлешсен татах та нумайрах ӗҫ тума пулӗ, терӗ Константин Яковлев. Вӑй-хӑват ҫитнӗ таран ӗҫленӗ. Ҫитменлӗхсем те пулнӑ тесе калас килет. Пурне те ҫитерес хӑш чуне шухӑш пулсан та ӑна хӑш чуне ҫитерейместпӗр. Ун пекки те пулнӑ. Ыйтусем лартнисем пулнӑ сирӗн енчен. Пӗлтӗр те тӗл пулӑра астӑватӑр эсӗр ӑна. Писательсемпе калаҫусем пулнӑччӗ унта. Журналсем пирки астӑватӑр та. Вот. Ун чунех те эпӗ хам шухӑшсене каланӑ. Палӑртнӑ мӗнле пуласлӑхсем пуррине. Творчество секцийӗсене пӑртак чӗртсе ямалла тӗрлӗ жанрпа. Пӗр-пӗрне вулани тепӗр чухне ҫав разделсем ирттермелле пирӗн. Вот кӗнекесене хӑтлани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Писательсен пухӑнса пӗр-пӗрин шухӑшне пӗлтермелле пӗрне-пӗрин, хак памалла. Союза ҫитес виҫӗ ҫул кам ертсе пырассине татса пама ҫӑмӑл пулмарӗ. Пуҫтарӑннисем тӑватӑ кандидата сӗнчӗҫ. Марина Карягинӑпа Лидия Филиппова ҫыравҫӑсене тата Василий Пушкинпа Юрий Артемьев литература критикӗсене. Марина Карягинӑпа Юрий Артемьев ку сӗнӗве хирӗҫлерӗҫ. Вӑрттӑн сасӑлава хутшӑннӑ икӗ кандидатран Тӑван Атӑл журнал редакторӗ Лидия Филиппова ытларах сасӑ пуҫтарса Союзӑн ҫӗнӗ ертӳҫи пулса тӑчӗ. Хветӗр Агивер ертсе пыракан Хурӑнташ пӗрлӗх профессионал писательсен ушкӑнне кӗрес кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Ҫапла вара республикӑра малашне ҫыравҫӑсен икӗ пӗрлӗхӗ пулӗ. Тӗп союз Юхма Мишши ертсе пыраканни те пӗрлешессе шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Чӑваш Енре ача-пӑча лагерӗсене путевка илес текенсенчен заявлени йышӑнмалли тапхӑр пуҫланнӑ. Чи малтан вӗсемпе йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ачасене тивӗҫтерӗҫ. Ку ыйтупа иртнӗ шӑматкунран пуҫласа социаллӑ центрсенче йышӑнаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкарти, Канашри тата Канаш районӗнчи шкулсенче путевкӑсем валеҫеҫҫӗ. Шупашкарта ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа ытти хулапа районта ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен заявкӑсем йышӑнӗҫ. Аса илтеретӗп, путевкӑн вӑтам хакӗ кӑҫал 15 пин тенке яхӑн. Ашшӗ-амӑшӗ ҫемье тупӑшне кура пиллӗкрен пуҫласа 50% таран тӳлет. Чӑваш наци конгресӗн анлӑ ларӑвӗнче мӗнле пӗлтерӗшлӗ ыйтусем хускатнӑ тата кӑҫал хӑш районта спорт лаптӑкӗсем тума палӑртнӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где «Теплэко» был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания «Теплэко» проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу: улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Требуются отделочники в Москву. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Ремонт обуви с полным апгрейдом. Реставрация и восстановление от ведущих кировских производителей, начиная со смены подошвы до полной замены низа изделия. Если менять, то только на лучшее. 3-4 апреля ДК «Салют». 4 апреля ДК тракторостроителей и ДК агрегатного завода. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Организация приглашает на работу в город Москву по профессиям: каменщик, сантехник-монтажник, сварщик-сантехник, монтажник систем вентиляции. Вахта. Телефон 8 495 741 06 89. Садоводы-огородники. Новосибирский питомник предлагает зимостойкие растения для северных регионов России. В ассортименте кустовые сорта малины, жимолость, смородина, яблони, войлочные вишни. 2 и 3 апреля ДК «Час». Чебоксарский завод силовых агрегатов примет на работу операторов станков с ПУ. Телефон 20 39 38. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Вкусный пост из Атлашева. Овощные котлеты, вареники, бифштексы, голубцы из натуральных ингредиентов. Кушайте на здоровье! Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн 17-мӗш ларӑвӗ иртрӗ. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенчи чӑваш наципе культура автономийӗсен ертӳҫисемпе пулӑшаканӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ларура Чӑваш наци конгресӗн пӗлтӗрхи ӗҫӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Мӑн Канаш ларӑвне пухӑнакансене халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял фольклор ушкӑнӗ юрӑпа кӗтсе илчӗ. Фойере тӗрлӗ куравсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ҫулталӑкра пӗрре тӗл пулакан Мӑн Канаш пайташӗсен пӗр-пӗрне каласа памалли, пӗрле сӳтсе явмалли тем чухлех. Кашни тӑрӑхра йӑхташсем тӑван культурӑна аталантарма ытларах май шыраҫҫӗ. Хамӑра тартасшӑн, вара урӑх ҫӗртен килнӗ хамӑр ентешсене курас килет. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, эпир хамӑр нумай ӗҫсем турӑмӑр Питерта, ҫавна ЧНКпа пӗрле тачӑ ҫыхӑнса, ҫирӗплетсе, канашласа. Ҫав ӗҫсене пӗтӗмлетсе канашлуран сӗнӳ парас килет, пулӑшу ыйтас килет и тата малалла ҫавӑн пек пӗрле чӑвашлӑха аталантарса ӗҫлес килет. Эпир ҫулталӑк хушшинчи календарь уявӗсем мӗнле пулнисене веҫех ирттеретпӗр ӗнтӗ. Пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхе уявӗ пулчӗ. Вот ҫав уявра эпир те хутшӑнтӑмӑр. Пирӗн ӗнтӗ Челябинск хулинче 132 ытлашши халӑх пурӑнать. Вара 33 организаци Ассамблея народов Челябинска текен ҫав организацине хутшӑннӑ. Вӗсемпе ӗнтӗ вара пӗр 15 организаци эпир кашни хӑйӗн чӗлхе ҫинчен каласа патӑмӑр те вара чӑваш чӗлхи ҫинчен каласа патӑм. Мӑн Канаш ларӑвӗн ӗҫне Чӑваш наци конгресӗн Раҫҫей регионӗсенчи тата Чӑваш Енри районсемпе хуласенчи уйрӑмӗсен ертӳҫисем, ваттисен канашӗн, ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗн пайташӗсем, республикӑри патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов Шупашкар 550 ҫул тултарнине мӗнлерех уявласси пирки каласа пачӗ. Наци конгресӗ кӑҫалхи ӗҫ планне шӑпах тӗп хуламӑрӑн ҫавра ҫулне, чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул, Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 90 ҫул, Ҫеҫпӗл Мишши сӑвӑҫ ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине уявлассипе ҫыхӑнтарать. Кун пирки Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов та, Константин Яковлев культура министрӗ те палӑртса каларӗҫ. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫул Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проекта пурнӑҫа кӗртессишӗн нумай вӑй хунӑ. 3 миллион та 755 пин тенкӗлӗх грант чӗнсе илни инҫетри йӑхташсем патне ҫитсе тӗрлӗ уявсем, пултарулӑх сехечӗсем ирттерме май панӑ. Чи хастар ӗҫлекенсене уйрӑммӑн чысласа хавхалантарчӗҫ. Наци конгресӗ ҫитӗнекен ӑрӑва хамӑрӑн чӗлхене, культурӑпа йӑла-йӗркене хисеплесе тытса пыма вӗрентес тӗллевпе регионсем шайӗнче малашне те пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем ирттересшӗн. Чӗлхене сыхлас ӗҫ пур ҫӗрте те хӗрӳ пырать. Савӑнӑҫлӑ хыпар кӑҫал акӑ каникул хыҫҫӑнах апрель уйӑхӗнче пӗрремӗш гимназире шкулта ӑҫта Ленин вӗреннӗ чӑвашла предмет майӗпе вӗрентме пуҫлаҫҫӗ. Вӑл савӑнӑҫлӑ икӗ шкула сыхласа хӑвартӑмӑр хупасран. Пире ӗҫлеме ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен Чӑваш Республикин ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев тата пирӗн кӗпернатор Сергей Иванович Морозов алӑ пуснӑ килӗшӳпе мана ӗҫлеме питӗ лайӑх. 99 шкулта чӑвашла предмет е куҫӑмсӑр майпа вӗрентеҫҫӗ. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пирӗншӗн. Саманаран юлмалла мар. Эп ҫавӑн шутлатӑп. Калӑпӑр, ӗлӗк ҫӑпатапа ҫӳренӗ. Паян эпир лайӑх сӑран атӑсемпе, ну, лайӑх мӗнсемпе ҫӳрепӗр, пушмаксемпе ҫӳрепӗр. Хамӑр общество ӗҫӗнче те ҫавӑн пек. Ҫӗнӗ технологисене алла илмелле пирӗн, чӗлхене сыхласа хӑварас тесен. Хаҫатпа, журналпа кӑна усӑ курмалла мар, калӑпӑр, интернетри мӗнсемпе ӗнтӗ, механизмсемпе усӑ курмалла тесе шутлатӑп. Кӑҫалхи тӗллевсем те анлӑ. Йӑлана кӗнӗ уявсемпе ӑмӑртусене Кӗмӗл сасӑ фестивале, Чӑваш пики ӑмӑртӑва, Чӑваш чӗлхи эрнине, Акатуя, Республика кунне пысӑк шайра ирттернисӗр пуҫне хастарсем аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проектпа нумай-нумай ӗҫ тума палӑртрӗҫ. Йӑхташсен ҫӗнӗ пӗрлешӗвӗсем Бурят Республикинче, Ханты-Мансийск, Ямалпа Ненец автономи округӗсенче йӗркеленнӗ. Апла ырӑ юхӑм сарӑлсах пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров. Чӑваш Енре тӑхӑр районта хальхи йышши спорт лаптӑкӗсем тума палӑртнӑ. Ҫакӑн валли укҫа-тенкӗ федераци хыснинчен уйӑрӗҫ. Ҫӗнӗ объектсене кӑҫалах хута ямалла. Ку ӗҫе «Спорт пурнӑҫ норми» федераци проектне хутшӑнса тӑваҫҫӗ. Программӑна 2024 ҫулччен пӑхса хунӑ. Спорт лаптӑкӗсем тӗрлӗ вӑйӑ выляма, сывлӑха ҫирӗплетме кӑна мар, ГТО нормисене пурнӑҫлама та юрӑхлӑ пулаҫҫӗ. Вӗсене хута яма федераци хыснинчен 26 миллион та 400 пин субсиди уйӑраҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен 267 пин. Пӗчӗк стадионсене уйрӑммӑн илсен Йӗпреҫ, Комсомольски, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Шупашкар, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче тума палӑртнӑ. Хӑвӑртрах, ҫӳлерех тата оперативлӑрах Чӑваш телерадиокомпани цифра хыпарлавӗ ҫине куҫнипе пӗрлех техника паркне ҫӗнетет. Малашне пирӗн пултарулӑх ушкӑнне тӳпере те асӑрхама пулӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ малашне республикӑн кирек хӑш кӗтесне те хӑвӑрт ҫитме пултарӗ. Кӑҫалтан Мускав регионсенчи филиалсене вертолетсемпе тивӗҫтерме тытӑннӑ. Пирӗн компани ҫак программӑна малтисенчен пӗри хутшӑннӑ. Пилочӗ те пур. Вӑл ҫӗнӗ майсенче ӗҫлеме ятарлӑ курс пӗтернӗ. Ку вертолетпа эпир Краснодар тӑрӑхӗнче арбуз уй-хирсене типерен ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех ку вертолетпа Чукоткӑри шурӑ упасене материк ҫине куҫарнӑ. Вертолет ӗҫре ансат, вӑл пысӑк мар. 800 кило йывӑрӑш ҫӗклеме пултарать. Сехетре 230 ҫухрӑм каять. Тул енчен видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе телеоператор кабинӑран ӗҫлет. Акӑ, ҫӳл тӳперен ӳкернӗ пӗрремӗш кадрсем. Техникӑпа ытларах анлӑ уявсенче, тӗрлӗ пӑтӑрмах вӑхӑтӗнче усӑ курас тӗллевлӗ. Эпир цифра телевидени ҫине куҫма хатӗрленнӗ май пирӗн кунта студире пӗтӗм техника улшӑнчӗ халь. Камерӑсем улшӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех компьютерсем, производство та улшӑнса пырать. Ҫӗнӗ система ҫине куҫатпӑр. Система БРАМ ятлӑ система халь пӗтӗм корреспондентсем, режиссерсем ҫав системӑна алла илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех паян вот апрелӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн пата вертолет ярса пачӗҫ. Ку вертолет вӑл хальлӗхе пирӗн пӗрре кӑна. Малашне ӗнтӗ ҫав вертолетпа республикӑн чи аякри кӗтесӗсене тухса кайма пултаратпӑр. Унччен автомобильпе ҫӳренӗ корреспондентсене, телеоператорсене ку, паллах, ҫав тери меллӗ пуласса шанатӑп. Вертолетсемпе филиалсене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тивӗҫтерӗҫ. Атӑл тӑрӑхӗнче вӗсем хальлӗхе иккӗ, тепри Чулхулара. Ку енпе ӗҫленӗ май йывӑрлӑх та тупӑннӑ. Вертолет анса лармалли ятарлӑ лаптӑксем ҫукпа пӗрех. Ку ыйтӑва правительство канашлӑвӗнче те ҫӗкленӗ. Ҫак кунсенче аукцион ирттерсе подряд организацине палӑртмалла. Вӑл республикӑри районсенче ҫулла ӗҫе пикенмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев. Малалла ҫанталӑк пирки тата реклама, ун хыҫҫӑн кулӑш кунне халалланӑ интервью пӑхма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.